Chinlung Today tha rak petu duhdawtmi nan zate hnenah ni thar thla thar sungah kan cung Pathian in lam lo hruai cio hram seh tin Chinlung Today in duhsaknak lo hlan phah in nan kut kan lo kai. Tuihni khalah June thla ni 1 hrang thuthang thannak kan nei ding ih a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share-nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. Ni 4 sung PDF Kale le ralhrang kah awknak ah ralhrang hriamtuar an tam ih khuasung inn an ur thu. Kalaymyo thlanglam ah ralhrang in operation an nei ih mipi kilhimtu ṭangtlang pawl thawn ni 4 sung an kap aw. May thla ni 31 zan nazi 6 hrawng in ralhrang pawl in Natchawng khua ah inn an ur tiah PDF Kale ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang mi 50 hnak ih tam cu Yanci Aung khua ihsin Heluk khua ah operation nei dingin May thla ni 28 ah an feh ih PDF Kale, CNDF le CDF KKG ṭangtlang in Heluk khua kiangah an rak kap. Zing nazi 9 ihsin sundir 12 tiang kah awknak ah ralhrang mi pathum an thi tiah PDF Kale in an tarlang. PDF Kale Battalion pahnihnak in an sakhan an suahsan zomi Thocian khua nitlaknak lam ih sakhan hlun ah ralhrang mi 200 hrawng an feh. PDF pawl ih an rak kammi bom a puak ih ralhrang tamzet hriamtuar an um an zum thu an tarlang a si. May thla ni 29 ah PDF Kale Battalion pahnihnak in an sakhan an suahsan zomi cu ralhrang pawl in an cawklet. Hmun hnih ah an ṭhen aw ih Zawlpi khua le Tongingsu khua ah an lut. Inn an cawklet ih an urkang. Tongingsu khua ah thinlung lam harsatnak a neimi mi pakhat an kai ih an that. Ralhrang pawl cu Tongingsu khua kiangah PDF Kale in bom an rak puah ih thi le hriamtuar an um thei tiah PDF Kale ih tarlangmi ihsin theih a si. Ralhrang pawl in May thla ni 30 ah Tongingsu khua ih inn an ur hnuah Leingsu khua ah an feh. Leingsu khua kiangah PDF Kale in bom an rak puah bet ih mi 20 hrawng thi le hriamtuar an um ih Kalaymyo Myohla veng ah dung an sip. Hi ni ah Technological University Kale ihsin ralhrang mi 200 hrawng cu Kalaymyo thlanglam ah an feh ih Thocian khua ah an riak tiah theih a si. May thla ni 31 ah Thocian khua ih a riakmi ralhrang pawl cu thlanglam ah an feh vivo. Namyang khua kiangah PDF Kale in bom an rak puah. Sun hnu nazi 2 hrawngah Namyang le Natchawng khua ah an lut. Natchawng khua ah PDF Kale, CNDF, CDF KKG le Pakapha ṭangtlang le ralhrang pawl cu minit 30 hrawng an kap aw ih ralhrang mi pakhat a thi tiah PDF Kale in an tarlang a si. Ralhrang pawl ih kahmi ralthuam tum cu Namyang khua phungki tlawng ah a tla ih inn hrekkhat a kang. Phungki tlawng ih um nauhak kum 5 hrawngmi telin tualsungmi mi pali cu ralthuam tum in a ngah ih na zetin hriam an tuar tiah theih a si. Natchawng khua Sawkthuan tlawng le Aungsupan phungki tlawng ah ṭanhmun an khuar. Zan nazi 6 hrawng ihsin Natchawng khua ah ralhrang pawl in inn an ur tiah PDF Kale in May thla ni 31 ih an tarlangmi ihsin theih a si. Chin ramkulh ih peng pasarih ah hramthok tlawng pawl an ong ding. Tlawng aptu mipum 15,000 hrawng an um thu. SAC kuttang ihsin an thok sal dingmi 2022, 2023 fimzir kum ah Chin ramkulh sungih peng pasarih ah hramthok tlawng pawl an ong ding ih tlawng aptu mipum 15,000 hrawng an um tiah Chin ramkulh fimthiamnak zung hnenih zingzoinak ihsin theih a si. Kanpalet le Thantlang ahcun an ong lo ding. Humhimnak lam a ṭulsammi khal a um thei. A dang peng pawl ahcun ong ding an si. Peng pasarih ihsin mipum 15,000 hrawng an cohlang zo, tiah Chin ramkulh fimthiamnak zung ih hmin tarlang duh lo pakhat in a sim. Peng pakua umnak Chin ramkulh ah Hakha, Falam, Tidim, Tonzang, Mindat, Matupi, Paletwa tin peng pasarih ahcun hramthok tlawng pawl an ong thei ding ih Thantlang khuapi le Kanpalet khuapi ahcun tlawng an ong thei lo ding. Thantlang khuapi cu SAC pawl in voi 28 an ur zo ih inn khi 1,500 tluk a kangral zo. Khuasungmi zate in khuapi an suahsan ih ramri le Mizoram lamah ral an tlan hai. Kanpalet khuapi khal SAC le CDF Kanpalet karlak ah ral do awknak dinhmun a sosannak khua a si. SAC kuttang ih fimthiamnak wanzi zung ih hramthok tlawng pawl ah kai dingin ram pumpi tahnak in May thla ni 26 ihsin June thla ni 1 tiang tlawng ap caan tiah an biakhiah ih June thla ni 2 ihsin tlawng ong dingin timlamnak an nei a si. Tuvekin SAC lam ihsin hramthok tlawng pawl ong dingin timlamnak an nei lai ah CDF pawl khal in mipi pawl dinhmun in Maite le fa pawl cu SAC kuttang ih tlawng pawl ah tlawng ap lo dingin dilngennak an nei, tiah Khonumthung in a tarlang a si. Tidim khuapi ih um tlawng ukmi pahnih cu tlawng ong lo dingin hmin an khenter, tiah mino bur in an sim thu. Chin ramkulh Tidim khuapi ih um tlawng ukmi pahnih cu SAC kuttang ih tlawng pawl ong lo dingin May thla ni 29 ah hmin an khenter, tiah ralkap sal a duh lotu hriamkai mino bur pakhat ih ṭuanvo neitu in a sim. Tidim khuasung ih um nambat 1 Sawkthuan tlawng ih tlawng uk Ṭawman Tul Cing le Sawkthuan tlawng ṭhen Tidim ih tlawng uk bawmtu Duh Cang Uk Ci, U Cin Muan Thang an si, tiah an sim. Hringhronak a si lo, nauhak pawl ih fimthiamnak an duh taktak asile tlawng ong lo dingin ralrinnak kan pe, tiah cuih bur ih ṭuanvo neitu in a sim. Cuih tlawng uk pahnih cu May thla ni 30, sun hnu nazi 3 hrawngah an inn ah mi bur bur khat in an va hruai ih an pahnih in zanlam ah an inn ah an thleng sal zo, tiah hmin tarlang duh lo tualsungmi pakhat in a sim. Tidim khuasung ih hramthok tlawng pawl ah tlawng an ap hrih lo nain tlawng lut dilnak ca pawl cu hrekkhat tlawng ah an suah zo a si, tiah Mizzima in a ngan. Ralhrang in Cothuh vanzam ṭum hmun ah ralhrang mi 300 a ret thu thannak kan nei ding. Ralhrang in Magui ramṭhen Saw peng Cothuh vanzam tualrawn ah May thla ni 30 ah ralhrang mi 300 hrawng a ret bet, tiah thuthang hrampi pawl ihsin theih a si. Tuihni ah vanzam tumpi a ṭum ih UAV drone an run ret. Ralhrang mi 300 hrawng Cothuh vanzam tualrawn ah an ṭum, tiah CDF Mindat ih ṭuanvo neitu in a sim. Cothuh vanzam ṭum hmun ah ralhrang thazaang an cakter ih Mindat, Kanpalet, Cothuh le Saw peng sung ih PDF le CDF timlamawknak an neih thu theih a si. Cothuh vanzam tualrawn ih thlengmi UAV drone cu bom thlak thei a si ih mipi kilhimtu le mipi pawl ṭengkhur a ranglam ih tuah a ṭul, tiah a sim. Yinmapin peng Lengau khua ah ralhrang in inn an ur ih tualsungmi pali an thih thu. Sagaing ramṭhen Yinmapin peng Lengau khua ah ralhrang in inn an ur ih tualsungmi ruak pali an hmuh thu Yinmapin peng ih tualsungmi pakhat in a sim. Ralhrang pawl cu May thla ni 30 ah khua an suahsan ih tualsungmi pawl khua an tlunsal tikah mi pali ruak an hmu, tiah RFA in a tarlang. Ṭhen thum ih ṭhen hnih inn a kang fai, inn 40 hrawng lawng a tang ding. Tualsungmi an thahmi hi an kut an ṭawn ih rapthlak zetin an thahmi a bang. Zo an si ti kan thei fiang hrih lo, tiah tualsungmi pakhat in a sim. May thla ni 29 khalah khuasung ih tlung nunau pakhat an kap that. Inn 200 hrawng umnak Lengau khua ah ralhrang pawl cu May thla ni 27 ihsin bu an khuar ih a zan ah voikhat inn an ur. May thla ni 28 khalah voikhat an ur, tiah tualsungmi pakhat in a sim thu RFA in a tarlang a si. May thla ni 28 zan nazi 12 ihsin May thla ni 29 simlam nazi 4 tiang hrawng Yinmapin peng telin Sagaing ramṭhen le Magui ramṭhen sungih peng 10 ah phone line an phit, tiah theih a si. Raldonak vanzam in Kani peng an kap ruangah tualsungmi pathum an thih thu. Sagaing ramṭhen Kani peng thlanglam ih khua pawl cu May thla ni 31 sun hrawngah ralhrang pawl in raldonak vanzam jet fighter in bom an thlak ih khuasungmi pathum an thi, tiah RFA in a tarlang. Kan theih thei sun ahcun bom in a ngah ruangah mi pathum an thi. Ṭanse Chaung, Shan Chaung, Wa Chaung telin nazi 1 sung bom an thlak. Hmun dangah kan tlan ih hla ral in kan zoh, kan riah a sia tuk, tiah bom thlaknak khua ih beungnak a hawltu tualsungmi pakhat in a sim. A thimi kan thei hrih lo, inn a kang ih siatsuahmi a tam tuk, thuhla felfai tein kan thei hrih lo, tiah a sim bet. Kani le Butalin peng karlak khua pawl ah May thla ni 31 zingah mipi kilhimtu le ralhrang an kap aw. Kani telin cuih kiangkap pawl ah internet an phitsak. Mani zing nazi 7 ah Nyangping Won khua kiang ih mipi kilhimtu le ralhrang kah awknak ah ralhrang mi 21 an thi. Mipi kilhimtu lam mi pariat in hriam an tuar, tiah Mizzima in a tarlang a si. Raldonak vanzam thawn an kahnak khua pawl cu ral an tlan ih kum upa pawl lawng khua ah an um, ruah an har zet, tiah a sim. Ralhrang pawl cu Kani peng sungih Chindwin tiva kiang ih khua pawl ah lawng in an lut ih mi an kai rero ruangah tualsungmi 1000 hrawng beunak hawl in an tlan, tiah theih a si. May thla ni 25 khalah Kani peng King khua ah inn 130 hrawng cu ralhrang pawl in an urkang zo, tiah RFA in a tarlang a si. Ralhrang in thuneihnak an lak hnuah rittheisii zuar suahnak a ṭhang thu. Nisuahnak Asia le ASEAN ram ih kum khat sungah thinlung a puamtertu rittheisii billion 1 hnak ih tam an kaih thu United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization, UNODC, in May thla ni 30 ah a tarlang. Covid nat ruangah le ralhrang in thuneihnak an lak ruangah a derdaimi Myanmar dinhmun cu caan remcang ah an hmang, tiah a sim. Rittheisii lam ih hminthang Golden Triangle Areas mi Thailand, Myanmar le Laos ihsin zuarsuahmi a si. Rittheisii 172 tonnes an kaihmi hi kum 10 sungih let sarih an kaihmi hnakin a tam. Zum um lo khawp in a tam, tiah UNODC Chief for Southeast Asia and the Pacific ih Jeremy Douglas in a sim. Shan ramkulh saklam hi rittheisii tuahnak hmunpi a si ih, Laos ihsin Thailand, Thailand ihsin Malaysia ah an zuarsuak, tiah UNODC in a tarlang. A netabik ah AA, TNLA le MNDAA in KNDF an bawm ding thu kan run than ding. Karenni National Defence Force, KNDF, cu dothlengnak ah nun khat nungtlang kan si vekin kan bawm ding, tiah AA, TNLA le MNDAA unau ṭangtlang in an tarlang. May thla ni 31 ih KNDF a dinnak kum khat kimnak an tuahmi ah unau ṭangtlang pawl in capi an kuatmi sungah an tarlangmi a si. Ralhrang thuneihnak a hram ihsin phong ding ih ṭhalpau dothlengnak ah a cersuakmi pawlkom lakah KNDF hi Karenni miphun le tualsung humhimtu ding pawlkom pakhat a si. KNDF Battalion panganak ihsin nunau special training cu May thla sungah nunau 60 hnak ih tam le hmainortu ralram do awknak ih lut ding pawlkom an din thei. KNDF kum khat kimnak ah ralhrang dothlengnak ih hriamhrei kai Bama People's Liberation Army, BPLA, khal in thapeknak capi an kuat, tiah theih a si. Tuihni hrang thuthang than ding cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khal in kan lo sawm. Kan lungawi.